Hello, hello, i hun tak kipan ta ni maw? Ken kipan nadingin ah Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah hun apna nei in ah, tua khit tak ciangin ah i program bangin ah maw, banzom in ah paisuak ding hi hang. Late nambat 59, tang 16, 17. Keimah in zingsangin na vangliatna ka phat ding a, zingsang simin ngaihtakin na itna kip ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh ka haksat ni-in nangmah in ka kidalna le ka bukna na hi hi. Ka hatna aw, nangma tungah phatna late kong sa ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ka mun muanhuai, itna kip a nei ka Pasian na hi hi. I simkhiat kammal, biak Pasian in ah mimal khat kimciat a dingin thupha hong hisak ta hen. Thungen ni. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong cing kem kong biak uh Topa Pasian. Pa aw, nong itna le nong hehpihna in ko na tate a dingin kicing in ah Topa tuni-in nangmah in WM te hun sungah Topa, nangma min phat theihna le Topa aw, nangma biakpiak khop theih nadingin ah hun manphate nong ngahsak a, cidam ludamna thuphate nong piak manin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, hih hun sungah nangma Kha Siangtho in ah hong makaih inla, aw, ka hun neih ding uh hunte khempeuh ah Topa, aw, nangman a namtui biakpiaknate in ah Topa nong san ding uh in, ka hun ka vai khempeuh ka Gumpa Jesu Khrist khat bek min siangtho suangin ah na khut kuak muanhuai sungah apin thu ngen kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Te a banin pai ni maw leh. Matthai lian 5 neu 3. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Late nambat 37 tang 3na. Topa muang inla, gamtat hoih in, gamnuamah teng inla, thumanin om in. Matthai lian 7 neu 1. Pasian in note hong mawhsak loh nadingin midangte va mawhsaksak nawn kei un. Philippi a lian 4 a neu 13. Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna nei ka hi hi. Paunak a lian 9 a neu 11. Pilna in na khang hong khan ding a, na nuntakna hong sausak ding hi. John masa a lian 5 a neu 2. Pasian it in amah Amah thupiakte i zuihna tawh Pasian tate a it i hih lam i kithei ding hi. Late nambat 111, tang 7na. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Late nambat 134, tang 3na. Van le lei a puar Topa in Zion panin note tungah thupha hong pia ta hen. Isaiah lian 55 a neu 6. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah nai om lai-in thu ngen un. Hebrew lian 13 a neu 16. Khat le khat tungah thuhoih kibawl-in na kihuh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian lungkimsak thei biakna ahi hi. Hebrew a lian 1 a neu 1. Upna nei cih ciangin muh theih nai lo i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Jeremiah lian 33 a neu 3. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, i theih ngei ngai loh a ki-ipcip thu lianpite kong gen ding hi. Late nambat 100 tang 2na. Lungdamna tawh Topa na zem un, amah upna ah lasa kom hong pai un. Kah La lian 3 a neu 24. Topa lo nga neih dang nei lo ka hih manin amah tung bekah lametna ka nei hi. Sumpite apna nei ni. Minthanna vangliatna tawh kidimin ka nuntakna hong kem tawntung vanglian kong biak uh Topa Pasian. Topa nong itna, nong hehpihna, lenhoihna, na vangliatnate kicingin tuni takin Topa WM makaihna tawh biakpiaknate hih tan ciang nong gualzawhpih manin na tungah lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Topa nangmah phat ding le bia dingin kong paitak uh ciangin ka lungsim ka pumpi bek uh hi loin Topa nangmah nong piaksa sung mah panin Topa sumpite Topa na mai nuai-ah kong ap uh hi. Topa hih sumpite a kizat a kizekna muibun ngiat henla, Pa Pasian, kha mangthang mi mangthang tampi a man sumpite hong hisak ngiat ta in. Jesu min siangtho suangin thu ngenin hih sumpite na khut siangtho muanhuai sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni Lai Siangtho sim theihna maw, hun khat ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ei, ong seh, siamahte zongin makaite tua lungdam ei. Kei bel lot ngah satsat thei khol lo maw, a laimal mah ong sim ning in ah. Tua hih Daniel a lian 9 a neu 18 le 19 ong sim ning ei. Pasian aw, kong thungetna uh hong ngai inla hong za in. Hong en inla kote siatna le na min a pua khuapi a siatna hong mu in. Kote gamtatna pha a suang hi loin nangma migitna suangin thu ka hong ngen uh hi. Topa aw, kong thungetna uh hong za inla ka mawhna uh hong maisak in. Topa aw, hong ngai inla hong sem in. Mi khempeuh in Pasian na hih lam a hong theih nadingun hong zekai kei in. Hih khuapi le hih mite nangma neihsa ahi hi ka ci hi, ci. Hih Lai Siangtho kammal pen ka thangahna, hih Daniel laibu sung khempeuh i sim ciang, Daniel pen bang a leh, Pasian mai-ah a khelhna zong kigen ngei lo. Pasian a dingah a dingtang tawntung hi napi in ah, hih bangin thu a nget ciangin zong, Topa aw, ka gamtatna pha uh a suang hi kei ung, nangma gam, nangma bang ahia, amah Pasian bek mah muanna nei mete. Khat veivei ciang i nuntakna suak kei bang hileh, Topa thu ngen mah hi lo kei vua cih khawng om thei e. Ahi hangin ah, ei hihna suan ding pen na hi lo zaw in ah, Pasian hehpihna mah a sia phai ta leh Pasian khut mahmah hi cia i san theih ding pen hih Daniel Lai Siangtho in hong hilhsa mahmah ing maw. Daniel Lai Siangtho pen a patpat tawp dong sim leng ah, Pasian bek mah ci ngeungau in ah, bang a leh, Humpinelkai khua sung bah kikhiat ding ciangah zong, ka Pasian hong honkhia ta leh, hong honkhia ta kei leh tua pen ka Pasian mah hi veve ding hi a ci pa e maw. Aman thu a nget ciangin, Topa aw, ko gamtatna pha suang kei ung, nangma gam, nangmah hong suang hi ung ci ngeungeu ve. Tua hi in ah, Topa kiang thu i nget ciangin zong Topa mah muanna nei a, ei sepna sunsun ahi zongin ah, ei kipiakzawhna sunsunte, Topa kipia mah hi lo kei vuam, bang hang hi bang tuak kei vuam cih kammalte zang lo zaw in ah, Daniel mah bangin Topa mai-ah kiniamkhiat taka, Topa kiangah thu a ngen a, bangbang piangte a lungdam zo tawntung dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni taka Bible study hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ing ei. Hih bangah hun hong pia zel siapa tung zong lungdam, numei makaite, siamahnu pana kipan numei khempeuhte tungah lungdam mahmah ing. Inah, tuni takinah Bible study pen a ngennu le a nuai-a a tute a kibanga Pasian in a ngen hi maw? Kei a thupi deuh ci hi tuan lo, i kibang, a kibanga mi khempeuh, leitung a mi khempeuh i sim dinga ama kammal a hong piak ahihna maw, a masa in hong pulak ning. Tua cianginah tuni takinah Lai Siangtho sim dan cih, ka lungsim sungah ngen nuam ka hih man maw? Lai Siangtho sim dan cih kong ngen nuam ing. Tua ahih cianginah, Lai Siangtho bu 66, Piancil pan Mangmuhna dong maw? Bu 66 pen, Lai Siangtho a neipa, Lai Siangtho hu a moppa i a deih banga i simsak ding a thupi penpen hi. Ciangin Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen lai nam tampi tawh kigelh ahih manin maw, a munmun, a khilkhil a, a na kikhen sitset ahihna zong tuni takin i ngen nuam hi. Tua cianginah Lai Siangtho pen i sim tak cianginah Piancil paninah Mangmuhna donginah, Jesu a kawk ngeinge, a tawpna maw, Jesu a kawk ngeinge hi cih zong i ngen nuam hi. Tua cianginah Lai Siangtho i sim ciangin a kitai thei lo khat inah Pasian aw zakna hi cih tua teng zong ka ngen nuam hi maw. Tua cianginah Lai Siangtho lai nam tampi tawh ki-at ahih maninah tun Timote nihna a lian 3 a neu 16 le 17 sim masa ni maw leh. Simkhawm ni maw leh i muh tek leh. Pasian na nasem mite micingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. I simkhiat Pasian kammal i tanciat dih Topan thupha hong pia ta hen. Tun Lai Siangtho hi sung bangah a veka kicing pah maw taw. Thuman thutak i tel nading, a man lote a mana hilh nading maw te. Thuman thutak i nuntakpih nadinga Pasian kammal Lai Siangtho pen hi daninah khelkhia leng maw, khelkhia lehang tampi tak Lai Siangtho, Pasian i a humop Lai Siangtho i a manphatna maw, ei a dinginah tuni takin hih Lai Siangtho khaninah ei a dinginah manpha mahmah, mihing khat i nuntakna sungah manpha mahmah hi ci a masa in ngen ing. Tua cianginah Lai Siangtho pen lai nam tampi tawh ki-at hi ci. Koi bangin lai nam tampi tawh ki-at hiam cih leh, tunah Mosi i a gelhte bang pen Lai Siangtho i sim tak cianga bangci sim ding mete. Tua Lai Siangtho i sim ciang Mosi a bang pen tangthu ai ve maw, Mosi laikhak kici lo mete. Mosi tangthu kici se ai ve. Tua i cianga Mosi gelhte bang pen tangthu nama sim ding. Tangthu nama i sim tak cianga, kei ngolngol ciang bang i pite inah maw, tangthu ngen cianga dahpa thu le penglam thu ngen e. Tua cianga dahpa pen amah thadah aih cianga ci. Tua le ka tu ka tate aw, mailamah nong khan uh ciang thadah kei vo ang cihna e, pilna ang pia hi ngeinge maw. Tua i mana hi tangthu namte i sim tak cianginah, i mailama dinga pilna hong pia sim ding maw, piniapi maw. Bang hanga pilna hong pia hiam cih leh, Israel mite inah hi thuciam lui bangah Israel mite maw, tua Mosi inah Egypt ngam pan Canaan ngamah a paipih tak cianginah i lamkal ah mete a phunphun a nawnsan a ciakciak Mosi thu a mang vet lo hon khat na na om a, tuate inah Canaan ngam luah zo lo, tung zo loin a phunphun a ciakciak manun maw, thuman le citak takinah let kician nei a, siksan kician nei a, up kician a nei cin pen Joshua le Caleb pen amah Kanaan gamah na na tung a maw. A mi luite, a paikhiate lak panin ah amau na na tungin ah a mi thakte bel, a nungate bel maw, tung veve ding hi kici maw, Lai Siangtho sungah. Tua hi ciangin ah Thuciam Lui i sim zongin ah Lai Siangtho pen maw, Thuciam Lui i sim zongah pawlkhat Thuciam Lui kideih lo e. Thuciam Lui pen deih lo mete, Thuciam Thak bek deih ci. Pasal khat in ah Thuciam Lui Lai Siangtho deih keng ci, balkek balkek a sawtna ciangah Thuciam Thak zongah a veka bei dektak hi ci ahi ve. Tua hi ciangah en koi pana kitelkhial hiam cih leh Thuciam Lui zong i sim ciangin ah Jesu thu mah a ngen mete. En le hang a Jesu thu om lo a ve, khang tangthu khawng, Abraham tangthu khawng, Adam pana khang tangthu bekbek, Joshua en leng la Joshua gal kidona, David ate khawng zong en leng zong gal kidona vive na hi e maw. A Jesu thu khawng zong ngen peuhmah lo e maw. A bangmah ngen lo hi mah ta se leh Thuciam Lui na zong Jesu a hun tawpna dinga, Thuciam Thak a dinga a na ngen khol hi ci a maw. Jesu a kawkna, Jesu a na kawkna hi ci a maw. Sim dingin ah Lai Siangtho Thuciam Lui le Thuciam Thak pen man khawm thei ding e maw, i sim dan zong. Tua ciangah pawlkhat in ah thungetna bekbek hi zaw, pawlkhat in lamna bekbek hi zaw, pawlkhat in ah hi kei mete, dianna bekbek hi zaw. Pasian i up dan pen maw, tua dana i kila thei e. Tua hi loin man khawm ding, daitaka meditation khawng zong bawlna zong thupi ding, lamna zong thupi, dianna zong thupi, thunget zong thupi, ei nguaka thunget zong thupi mete, ei nguak Lai Siangtho sim thupi, i venga i Bible study zong thupi maw, i pawlpi bupa i simkhop zong thupi e maw. Tua banga Lai Siangtho i sim ciangin ah Piancilna pan Mangmuhna dong Thuciam Lui, Thuciam Thak pen man khawm thei ding hi ci maw. Tua tak ciangin ah lakamte cih khawng bang, Solomon late khawng bang pen lakam i cih tak ciang i theih mah bang mete, lakamte i lungsim ah Pasian hong itna a luai thei ding maw. Tua banga la ding, tua banga sim ding hi ci. Ciangin ah Lungdamna bu Mate, Marku, Luka, John te khawng bang i sim tak ciangin ah Topa Jesu in ah tuate pen thungente na nam na hi leuleu ahi ve. Dena tangthu nam dana simte na hi lo maw, si tangthu dana simte na na hi lo maw. Amah pen thungente na nam ahih cianga Topa Jesu in ah thungentehna bang ngen mete, Johan 14na sung khawng bangah keimah in lampi ka hi mete, nuntakna le thuman ka hi ci mete, ngentehna tawh ngen. Tua ciangin ah Matthai a lian 17na khawng bangah tumang tawh ngen mete, summang tawh ngen, tapamang tawh ngente. Hihte bang koi bang hanga hih banga ngente hiam cih leh aman hih topic tuamtuamte mete, topic tuamtuamte tawh aman hong ngentehna hong neihna. Tumang pa i hong itna mete, summang zong pa hong itna, tapamang zong pa i hong itna ngaihsun leng mete. Pasian in ama lungtang sunga a om thute in ah bang hiam cih leh leitung mi khempeuh ni khat ni tak ciangin ah ama tuuhuang sungah om ding mete, leitungah i om laitak ama tuuhuang sungah om dingin ah, ama i a hong sap tak ciangin ah ama kiangah i veka tungkim ding cih pen Pasian in ama i a deihna ahi ve. Tua ciangah en amah thei nawn lo a lam i pialkhak cianga pen aman hong lainat mahmah maw, pa i hong itna hong ngenna, tua banga thungentehna maw, i lungdamna thubute pen tua banga kisim hi ci maw. Tua ciangin ah laikhak namte bang ci leng pen laikhak, Paul i a gelh laikhakte bang, laikhak pa in lai ngah ding pa i a deihna a laikhak maw, lai ngah pan a sim tak cianga laikhak pa i, laikhak ngah ding pa i a telsak nop thute i sim banga sim ding hi ci. Tua danin ah kisim hi laikhak namte maw. Tua i cianga laikhak namte cianga lah lakam dana kisim thei hi lo zel maw. Tua i cianga hih banga a khilkhil a Lai Siangtho i sim zong ciang i cheng theih ding thupi maw. Tangthu namte tangthu a sim ding cih bang maw. Kamsangte a bang amah mailama ngenkholhna maw, tua banga ngenkholhna, tua cianga a hun le a mun zui zonga maw ngenna na na om in ah tua banga sim ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah Mangmuhna bang vial thum sim suah ding ci. Vial khat ah Johan tunga thupiang teng vial khat ah sim ding. Tua ciangin ah a beisa hun le amah Mangmuhna bangah pen thupiang ding ngenna hi ven maw, thupiang ding bekbek ngenna hi cianga a beisa le tua thupiangte maw, tuate en dingin ah, tua a nih veina vial nihna sim ding. Tua ciang a thumna ei a dinga sim ding hi ci, tua banga vial thum sim suah ding mate. Tua ciang a Lai Siangtho a humop pa in ah zong amah in ah, a na deihna na na om a, ama lungtang sunga thu omte pen Lai Siangtho a gelh mi 40 kim tungah ama humopna tawh a nang gelhsak ahih mana maw, na kibang lo a, i sim dan zong, i sim ciangin ah zong a sansan a munmun ah i theng theih ding thupi maw. Tua ciang a, leksak luatna nei lo ding, Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, ken bang a, Topa Jesu pianna bang pen en le hang a khang tangthu a maw. Numei suan ci, aw, tua le ko numeite thupina hi ve bang a ci nuam e maw. Tua ciang a numeite bekbek a liansak lo leng la hi lo ai ciang Lai Siangtho pen kibalance sak ding mate. I sim tak ciangin kikimsak ding. Jesu thu ngen tak kei le zong a tawpna ah Jesu a kawk a na hih veve na maw. Tua ciang a man kim ding, pom kim ding i sandan maw. Kibangsak ding, paitawm nei thei lo Lai Siangtho i sim ciangin ah kipaitawm thei lo, tua ciang la guptawm zong kinei thei lo. A vek a kikim a sim thei ding hi, la thei ding hi ci. Tuni tak i Bible study ding tua teng hong ngen ni ngei maw. Lungdam. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A nisimin Topa nong, a tawntungin Topa hoih hi, a tawntungin Topa hoih hi, a tawntungin. I kim i pamte kiang kihopih in ah, Topa hoih hi nang tungah ci khawm ni ngai ni maw. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Topa hoih hi nang tungah. Suakta takin Topa min phat khawm ci ni maw. Khutte beng ni maw. Halleluiah. Oh. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den ni. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. tua thu khempeuh na theih loh kan a piang om kei. A piangna khempeuh sung pan vangliatna kei nong musak. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dawn tua hi. Kumpite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong, ka galte omna man a nong lui hi. A nungta Pasian. Yeah, yeah. Hallelujah. Oi, pia mah pekin a om pa, na khempeuhte pianna bulpi, na muh lohna mun om kei, na om lohna mun om kei. Hey, nisimin na tuah thu khempeuh na theih loh kal a piang om kei. A piangna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong musak. Meiphualpi sung panin Topa'n hong dawn tua hi. Kumpite kam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suang, hallelujah. Ka dawn ding tui nong piak, ka galte omna man a nong lui hi. A nungta Pasian. Yeah, yeah. A nungta Pasian. Oh, site. Site nangawn i mu cin a phung bang, thukeute nangawn thupia in a hingsa, nang a ding zatai a hun lam lo om kei, a lamdang Pasian a nungta tawntung hi. Site nangawn i mu cin a phung bang, thukeute nangawn thupia in a hingsa, nang a ding zatai a hun lam lo om kei, a lamdang Pasian a nungta tawntung hi. Site nangawn i mu cin a phung bang, thukeute nangawn thupia in a hingsa, nang a ding zatai a hun lam lo om kei, nuamsa hi. Ka samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong piak thei kei lungnopna kici, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kici nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Tepih om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Topa, oh, halleluiah. Nisim thak suak den hi Topa. Yeah, yeah. Nong hehpihna bei ngei lo. Ka kha dangtak hi. Topa na omna kong zuan, a khang ngei lo ciktui luanna na hi. Amen. Na omna peuh ah, na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong piak thei kei lungnopna kici, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kici nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Tepih om lo. Halleluiah. Halleluiah. Topa, nong hehpihna bei ngei kei. Ciktui bang dam ka Topa. Yeah, yeah, yeah. Oh. Nong hehpihna hang bek hi. Oh. Topa nong ompihna sungah suakta lote suaktakna ngah, lungnop kicing tuldamna. Topa nong ompihna sungah suakta lote suaktakna ngah, lungnop kicing tuldamna nang sung. Oh, Topa ompihna sungah suakta lote suaktakna ngah, lungnop kicing tuldamna nang sung. Nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Tepih om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Nong ompihna sungah nang sung pan hong pulkhia itna ciktui ka dawn hi. Tepih om lo itna ka kha hong suaktasak, bei ngei lo hehpihna nisim thak suak den hi. Topa. lungkham haksat ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpina hi. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei. Lungkham haksat ciang kei hong ompih hi. A muanhuai ka suangpina hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong it hong tel dang om kei. Lametna bei ciang ka lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phawk to hi. Mun sangna ah nong dong to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna, na Topa mai-ah kiniamkhiat in nang kong pia hi. Ka hihnate kong pukpia hi. Nang kong deih hi. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong hong it dang om kei. Lungkham haksat ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpina hi. Kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel dang kei. Lametna bei ciang tawnto in ah hong sang tawito ka Pasian minthanna khempeuh nang kong pia uh hi. Tuni-in Topa Pasian phatna biakpiakna ah Topa nangman nong ompih manin na tungah lungdam thu kong puak hi. Ka neih lai hun nangma kammal tawh kihanthawn nading khempeuh ah na tate khat kim ciat hong lawng inla, a ngenkhia ding na tanu kamna lungsim ngaihsutnate zong hong lang a, Topa Pasian nangma minthan nading, nangma ngamzai nading, mi tampi takte in ah nangmah theih semsem nadingin ah na tate mimal khat kim ciat ka aw ka dang ka lungsim ka ngaihsutna hong zang kim ciat ta in. Jesu min tawh lungdam kong ki-ap ung Topa aw. Amen. Nuam mahmah ei maw taw, tuni tak Topa in ah a tate thupha hong pia in ah, tuni tak WM te makaihna tawh hun manpha khat Topa in ngahsak kik ahih manin ah Topa min i phat masa hi. Tua i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni mah zong Lai Siangtho simnate ahi zongin ah, thangahna simnate ahi zongin, Bible study te ahi zongin ah, tuate te zong a kikum khol hi het lo napi in, tuni tak mah zong Topa kammal ka kinginna tungtawn in ah tuate mah zong hong pai in, Topa in kulsa hi dih ven, lemsa hi dih ven cih khat ka lungsim ah hong suak. Na khempeuh Topa khut sung ahih manin ah, Topa kiangah ki-ap peuh le aman na khempeuh hong sik cih pen a thakin ah tuni takin ah phawkpha ka hih manin ah Topa min ka phat hi. Topa in minthanna tang ngiat ta hen. Tuni tak a dingin ah Lai Siangtho ahih leh Piancil a lian 31na, a neu 14 le 15na hong sim nuam ing. Ahi zongin ahi pen Rachel le Leah te unaute nuntakna hi a, den ciang hih nuntakna tungtawn in ah khang a kisim hi in ah, Israel mite a khang simna hi in ah, ahi zongin ah hih i gen nop thu tampi zong om ding a, ahi zongin ah hihte unau tungtawn in ah en bang phattuamna ngah a, hihte unau tungtawn in ah thu um mi nang le kei in ah i nuntakpih ding thu tampi om ahihna tuni takin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Lai Siangtho hong sim phot ning. Piancil lian 31, a neu 14, 15na ah, tua ciangin Rachel le Leah in amah dawngin a pa inn sungah ei tan ding ahi a, ei luah ding ahi zongin bang bang om ahi hiam? Amah in eite gamdang mi bangin hong ngaihsun hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh amah in eite hong zuak khin a, eite ading hong kipia sum amah in a zang khin hi, ci-in ah hih Lai Siangtho ah na na om hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah i theihsa zong hi-in, hih Lai Siangtho pen Jakob in ah a zi ding Rachel le Leah mete i a tomin gen hi lehang pen, hih Lai Siangtho pen, hih Rachel le Leah pen, Leah pen en hi leng pen, Leah pen a u zaw maw? Tua khit ciangin ah Rachel pen a nau zaw hi leh kilawm hi. Tua bangmah in zong a nuai-ah en leng na ki-at ahih manin ah, hih tungtawn in ah ka gen nop thu tampi om a, ei zong i tel zong tampi tak om ding. Ahi zongin ah hih tungtawn in ah tha i lak khop ding le i kihanthawn ding pen thu li thu nga bang om ahih manin ah tuni tak tua dingin ah kong kiging hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Jakob in ah aman ah a zi ding pen ama i deih ahih leh Rachel hi napi in, ahi zongin ah a pa in Leah na pia hi. Kum 7 bang a thalawh khit tak ciangin ah amah pen, ama deih mete amah pen a tomin gen to vanvan, gen to samsam hi lehang bang na hi hiam cih leh, Leah pen amah leitung ci le sa tawh en hi leng pen amah pen a mel zong hoih lo hi leh kilawm hi. Tua khit tak ciangin ah ama i etna limlim pen a mel khawng i et tak ciang thanem pian hi leh kilawm. Ahi zongin ah Rachel ahih leh a mel a hoih mahmah hi leh kilawm hi. Tua dan in ah a Lai Siangthote i sim tak ciangin ah tua bangin ah na na om in ah, tua kawmkal panin ah Pasian in ah, Pasian i geelna le Pasian i na lamdang sepna le Pasian i na khempeuh mate a geel ahihna pen hih lai munah tampi tak kimu thei a. Tua sung panin ah hih Rahab pen i simmawhna maw, simmawhna. A nau amau unau hi napi in simmawhna a na thuak mahmah nu na na hi hi. Rahab in simmawhna thuak in ah, tua a simmawhna panin ah hih lai munah Piancil a lian 29, a neu 31na bang na gen hiam cih leh, Topa in Rahab a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu a honsak hi ci maw. Piancil a lian 39, Piancil a lian 29, a neu 31na bang na ci. Topa in Rahab a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi ci na ki-at hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Rahab pen a kisimmawh bek tham lo in ah, ama i a sanggam ngiat mate a nau Rachel in ah a na simmawh mahmah mate khat na na hi hi. Ahi zongin hih a na simmawh bek zong hi lo in ah, a muhdah mahmah, mi muhdahna a tuak mahmah khat ahihna zong i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Rahab pen mi simmawhna hangin ah Pasian in, Topa in mi i muhdahna, muhdah a theih ciangin ci se ai ve. Hih Rahab pen Topa in mite i muhdahna, a naunu i a muhdahna, a deih lohna maw, a tuamtuam a en leng zong simmawhna zong thuak hi leh kilawm ai ve maw. Tua hi ciang tua panin ah Topa in mate a theih ciangin ci se ai ve. Pasian in thei ai ve, mite i muhdahna khong zong Pasian in thei maw. Mite i simmawhna khong zong Pasian in thei ahihna hih Lai Siangtho tungtawn in ah ka gen nuam hi. Amah in naubu honsak hi ci in ah Piancil 29:31na kimu thei hi. Tua tak ciangin ah ama i nuntakna en hi lehang, Pasian in ah naubu a honsak tak ciangin ah a masa pen in ah tapa ta na pia in a min pen mate Reuben ci in ah na na phuak hi. Hih pen aman a khiatna pen mate bang na ci hiam cih leh, Reuben pen Topa in ka thuakna hong mu zo hi ci in ah khiatna na na khia hi, hih Reuben pen maw. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian in ah aman ei mihingte nuntakna ngaihsun hi lehang bang om hiam cih leh, Pasian in ta hong piak takte ei hi lehang mate, aw kei banga nuam lua ahi kei leh mi tungtuanna khatpeuh a mate dena Lai Siangtho ka i thangahna, Lai Siangtho simna, Nu Gin Nu in a gen mah bangin ah, Daniel nuntakna a gen mah bangin ah, Daniel pen a ngamtat hoih mahmah napi in ka ngamtat hoihna ci het lo mate, ama ngamtat hoihna pen nang masak lo in ah Topa hehpihna nang masak ci in ah a genna tungtawnin zong tha ka ngahna le ka behlap nopna hi. A tapa Pasian in naubu honsak in ah a piak tak ciangin ah Topa ka thuakna hong mu zo hi ci ziau in ah aman Topa mah na ci masa den kei mate. Tua khit ciangin ah Simeon mate, Simeon na pia leuleu in ah kei hong kimuhdahna Topa in za khin hi ci in ah a phuahna na na hi leuleu in ah, tapa nihna hong pia leuleu in ah, tua khit ciangin ah a thumna bang hiam cih leh Levi ci in ah na pia leuleu in ah, tua leuleu ciang bang hiam cih leh ka pasal in kei hong pawl ta ding hi ci in ah a phuahna na na hi zen hi. Tapa thum a piakna pan hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh Levi a phuah tak ciangin ah ka pasal in kei hong pawl ta ding hi a cihna hi ci ei ve. Levi a phuah pen hih lai munah hih Leah nuntakna maw i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh a pasal in it het lo hi leh kilawm hi. A pasal in zong thusim het lo hi leh kilawm hi. Tua khit tak ciangin ah a pasal in Jacob in zong ama deih hi khol lo hi ve. Ama deih pen a naunu hi napi in a pa in ah a unu pia masa in ah ama deih hi lo pen khansa mahmah ve hi. Leah in maw khansa mahmah hi ciang, aw kei tun tapa thum bang mate, tapa thum bang nei ta ka hih manin ka pasal, a pasal tung pan lametna nei ta mate, a pasal in it khol lo hi leh hi ding ahi ve. Tua ciang aw kei ka pasal in hong pawlpih ta hi ding hi, ka pasal in kei hong it ta hi ding hi ci in ah hih Leah in ah a na ngaihsun ahihna hi. A ta a phuahna, Levi a phuahna pen ka pasal in kei hong pawl ta ding hi ci in ah ngaihsun in ah a phuah hi ci in ah Lai Siangtho sungah na na om hi. Tua khit ciangin ah Pasian in a naubu honsak in ah tapa lina hong pia in tua pen Judah ci in ah na phuak a, Topa ka phat hi ci-in ah, Topa ka phat hi a cihna hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih ngana ciangin ah tapa ngakna a ngana pia ci-in ah hih Lai Siangtho, Piancil a lian 30 a neu 17na kingelh napi in, ahi zongin ah hih pen a khiatna mete a min na na kingelh lo ci ciatin ken zong ka na zonzon hi-in ah na na kingelh lo in ah, hih Lai Siangtho dangte tawh ka etkop tak ciang den ciang gen kik hi leng, ka etkop tak ciangin ah hih na na at lo in ah, tua khit ciangin ah a gukna ciangin ah Zebulun ci-in ah na na phuak in ah, Pasian in ma mo ken hoih kei hong pia hi ci-in a na phuahna hi ci-in ah na na kigelh hi. Tua khit ciangin ah a sagihna ah Dinah ci-in tanu khat na na nei hi. Pasian in ah i thupha na pia hi. Hih nu pen, Leah pen, ama i leitung ci le sa tawh thanemna vive, mete ama i a dingin ah lametna om het lo. A it penpen ding, mete a sanggamnu in zong a mudah. A it penpen ding, a pasal in zong, tung pan zong itna a ngah lo. Leah maw, a it penpen ding, a pasal tung pan zong itna a ngah lo nu na na hi hi. Ahi zongin ah hih lai munah Pasian tungah na kiko in ah, Pasian in ah ama i nuntaknate thupha na na pia in ah, khang ting mete, khang kizom in ah, a om theih nadingin ah Pasian in tanu tapate na pia in ah, tua bek tham lo in ah, amah pen leitung ci le sa tawh ngaihsun hi lehang a lungkiat hun, a thanem hun pen nak tam lua mahmah ding cih pen hih i Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a tangthute i sim tak ciangin ah kimu thei hi. Ahi zongin ah hih Leah in ah Pasian mah na ci ciuteu mate, Pasian mah na muang in ah thupha a piak sim in ah, Topa hang hi mate, Topa mah na thupi sim ngiat in ah, hih pen Topa ka phat hi. Ahi zongin ah, ahi zong Pasian in ah mo ken hoih mate, let hoih hoih mate, khat hong pia hi ci-in ah, a tate tungah a min phuah sim in ah, Topa hoihna, Topa hoihna bekbek Topa hong piak hi. Topa hang hi, Topa in kei hong mu hi mate, Topa in kei hong kem hi. Kem hi, cihna vive, cihna vive hih Leah in na na phuak mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah hihte pen a gennopna thu tampi zong om ding hi napi in, ahi zongin thu um mi tuni in ah nang le kei i cin ding thu tampi tak hih tangthu sungah, na Lai Siangtho tangthu sungah a na om na na hi mawk hi. Tua khit tak ciangin ah amah pen a lam banga i, ama i nuntakna mate, ama i nuntakna le i etkhop tak ciangin a naunu pen mate, lamdang ka sak mahmah pen a naunu Rachel pen a mel hoih meo, a mel hoih napi in, ahi zongin ah hih Lai Siangtho sungah zong cing hi kici mate, amah pen, Rachel pen ta nei lo mawk ahi ve. Tua ta a neih loh tak ciangin ah, hih lai munah bang et leuleu dingin ah deih ka hi hiam cih leh, Piancil a lian 30 a neu 1 le 2na ah sim hi lehang, Rachel in Jacob tawh ta a neih lohna a lung a kimuh ciangin amah in a sanggamnu eng hi ci ve. Dena pen a sanggamnu Leah pen a na mudah mahmah hi napi in, hih lai munah Piancil 30 a neu 1 le 2na i, amah in a sanggamnu eng hi, amah in Jacob kiangah ta hong pia in, tua ahih kei leh si ning a ci hi, ci ngeu khe mawk e maw. A Lai Siangtho ngiat in ci ngiat e. Ina, tua pen a taktak a Rachel pen banga le a pasal kiangah ta a ngen ahi ve. Ahi zongin ah a tang 2na a sim lehang, Piancil 32na a sim lehang bang na ci hiam cih leh, Rachel tungah Jacob, amah in nang tungah ta hong pia lo Pasian munah om ka hi hiam ci. Nang ta hong pia lo pen Pasian hi a, tua munah kei om ka hi hiam ci-in ah Jacob in a na dawng na na hi maw. Tua hi ciangin ah hih Piancil a lian 30 a neu 8na hong sim vet lai leng bang na ci lai hiam cih leh, tua ciangin ci, Rachel in nakpi takin hanciamna tawh a sanggamnu ka zo hi a ci hi. Tua ciangin ama min dingin Naphtali a phuak hi ci hi. Kong simna pen bang hiam cih leh, tun hong gen kik leng. Hih Rachel in ah a sanggamnu pen ta nei ahih ciangin amah in ah enna lungsim nei e a sungah. Enna lungsim nei in ah, tua enna panin ah hazatna hong piang hi. Tua enna panin ah hazatna hong pian tak ciangin ah, tua enna panin ah hazatna hong tak pian tak ciangin ah Rachel pen ama i ngaihsutna maw, Rachel in ah ama ngaihsutna khuak pen hong zang ta hi ve. Pasian kiang pan hong pai ding thupha, Pasian kiang pan bang hong pai ding ci Pasian tungah i bang a ngen lo zaw in ah, Pasian tungah, Pasian i hong piak hong ngelsak bang hiam ci in ah ngak zaw lo in ah Rachel in ah ama ngaihsutna zang, ama khuak zang ta hi. Rachel ama khuak zang ta hi cianga, hih lai munah bang na ci hiam cih leh, hih tate a pianna pen Rachel in ah ama ngaihsutna a khuak a zat tak ciangin ah, ka nasemnu tawh hih ka pasal pen, a pasal pen, a pasal tungah ama i nasemnu mate hih 31na en lehang. Amah pen tua mun tua takah bang na ci hiam cih leh, ama i ngaihsutna zang kha hi cianga, a nasemnu pen a pasal tawh, a pasal tungah a zi dingah ap hi ci mawk ahi ve. A pasal tungah a zi dingin ah ap hi ci. Tua tak ciangin ah khuanpiuh suak ve maw. Tua tak ciangin amau in ah ta hong nei hi ci. A toma gen hi leng tapa nih hong nei hi, a nasemnu tawh. Tapa nih hong nei in ah, tua tapate nih tak hong neih tak, nih hong neih tak ciangin ah, bang na ci hiam cih leh tua Rachel in ah ama i khuak le ama ngaihsutna tawh a sanggamnu, a unu, a demnop man le a hazat man le a en man in ah, aman ama khuakte zangin ah a idea thuin in ah, Pasian kiang pan ngak lo in ah idea thuin tak ciangin ah, a tan, a zi, a nasemnu le a pasal a lupkhop tak ciangin ah tapa ta nih hong nei hi. Tua tak ciangin ah hih 38na ah tua a gen ahi ve. Tua ciangin ci, tua ciangin Rachel in nakpi takin ka hanciamna tawh ka sanggamnu ka zo hi a ci hi. A sanggamnu pen kha tha tawh hi lo, ama ci le sa tawh maw, ama ci le sa hanciamna tawh ka zo hi a ci hi. Tua ciangin ama min dingin ci hi tengah a nausuah a maw, a nasemnu tawh ta a neih pen a min pen Naphtali cin a phuak hi cin ah a Lai Siangtho sungah om ngiat hi. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh Rachel in ah Pasian na na dong nawn lo. Thangpaihna tawh na na sem, enna tawh na na sem in ah, tua bek tham lo in ah, hazatna tawh na na sem maw, na na sem in ah, tua panin ah, tua pen kua a za hiam cih leh a sanggam a unu hi lai pen. Pasian in a unu pen thupha pia in ta a neih takte, aman ta nei lo ahih manin tua enna. Khat veivei tuni in ah nang le kei zong i nuntakna sungah tua bang om thei zanzan hi ei. Khat veivei teh thu khat peuhpeuh ah mi khat i hih ziauhna khawng, ahi zong mi khat pen i nga hih khat khiau ci khawng, ei i Pasian kiang pan hong pai mate, Pasian kiang pan hong pai thupha, Pasian dong a, Pasian hopihna le Pasian deihna cihte ngak in ah, kan in ah ngen masa lo a, ei ngaihsutna tawm tawh khentat ziau a i hih khak pen tuni in a lauhuai mahmah, a lauhuai mahmah ahihna zong i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai munah, dena ka genna mate, Piancil 32 pan 8 hi zaw ei. Dena ka gen khial 31 ci kha ngei, Piancil hian 30 a neu 2 panin ah 8na sung i et tak ciangin a vekpi in ah, a tapa min masa pen bang hi leh Dan phuak hi ci, a nihna ciangin dena mate Naphtali min na phuak hi ci. Tua ciangah i nuntakna pen maw, khat veivei ciangin ah, i hanciam mang, i ci i sa i suan mang kha hun om thei hi ve, khat veivei i heh luat ciang mate hi ci a. Pasian nang a ding nang bang deih na hia ci a, ei bangmah i hih loh lam kitel a Topa zia ngak hithiat hun a kisap mahmah tuni in ah thu um mi nang le kei sungah tua kisam mahmah hi ci pen hih tangthu le i Lai Siangtho tungtawn in ah i hanthawn in ah tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, hih lai munah bang na om leuleu hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah ah, Piancil lian 30 a neu 22na ah, tua ciangin ci, Pasian, Piancil a lian 30 a neu 22na, tua ciangin ah Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu a honsak hi ci ve. Maw, dena pen Rachel in ngak zo lo in ah, a pasal Jacob tawh a nasem nu pen a na om khopsak ahi ve. Ahi zongin ah, hih Lai Siangtho mun a ki-atna leulian Piancil a lian 30, 22, tua tungah en leng, Leah in ah thupha a sanna, a ta neihna khempeuh kigensuk diudeu in ah, tua thupha a san khit diudeu khit tak ciangin ah maw, tua thupha a san diudeu khit tak ciangin ah, Pasian in Rachel phawk hi ci. Rachel phawk in ah, tua ciangin ah Pasian in ama thu ngai hi ci zezen ahi ve. Maw, Pasian in ah Rachel pen, Pasian pen na na ngak hithiat hileh Pasian in pia lo ding e. Aina, tun a piakna kimu e. Na na ngak hithiat in ah, ama ngaihsutna le enna le elna khawng tawh, hazatna khawng tawh, a lungsim ngaihsutna thatang khawng na suang ngawp lo hileh, maw, Pasian in hih lai munah na pia lua hi ve. Ahi zong aman hihte na ngak zo lo in ah, a pasal le a nasem nu pen tua tung panin ah, ama ci le sa tawh zawhnopna, a unu zawhnopna lungsim a sungah lut ahih manin ah, tua hang hi tua a lutna panin ah, hih dena i simna maw, ka u, ka u, ka sanggamnu a zawh ngawpna, ka hanciamna hi a cih, i Lai Siangtho simna a cih mah bangin ah, tuate na na zang kha, ama ngaihsutna na na zang kha, ama khuak na na zang kha, ama idea-te na na zang kha in ah, ahi zongin hih Piancil 30, 20 ne la i et tak ciangin ah, Pasian in Rachel phawk kha veve hi. Maw, hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, i nuntakna i et tak ciangin ah, hih lai munah eite pen khat veivei ciang ei hihna bekbek ngaihsun in, ei khuakte ngaihsun in, it bang het lo napi hangin mate, it bang nawn het lo hih Rachel mah nuntakna mah bangin ah eite zong it bang nawn vet lo. Ei khuak zang, mi zong el kha, mi zong eng kha, mi zong haza kha, ngup bang nawn het lo hi napi hangin, in Piancil a lian 30, a neu 22na, Pasian in Rachel na phawk kha kik hi. Tunin zong ei zong tua bang mate, ngup bang nawn het lo, it bang nawn het lo mate, hehpih zong hehpih tak het lo napi hangin ah, ahi zongin ah Pasian in ei pen hong phawk kha kik ahihna, tunin ah hih i Lai Siangtho tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Rachel in ah ama nuntak, ama i khuakte zangin ah mi a demnopna tawh a nasemnu a pasal tungah ap in mate, tapa nih bang neisak, tua pen kua idea hiam cih leh Rachel idea hi ve. Rachel ngaihsutna hi ve. Tua pen a Lai Siangtho sungah zom et kua a demnopna, a sanggamnu a demnopna na hi zen hi, hi zen ahi ve. A unu a demnopna. Bang hang a unu in ta nei, aman nei lo. Tua ciang heh lua. Tua ciang aman bang ci lakin a nasemnu tawh a pasal in ta a neihte, hih pen ci aman deih lak e maw. Pasian kiang pan thupha hi ci lai ahi ve aman maw. Tua dong a na na gen lai. Tua pen Pasian kiang pan thupha na hi khol loin ama lungsim ngaihsun pan, na pan thupha hi ci a na la hi ci-in ah Lai Siangtho tampi tak mun le hilhcian tampi tak mun ah na kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah thu um mi nang le kei i nuntakna sungah hihte pen a kisam mahmah thu hi ei. Khristian nuntakna sungah hihte pen kisam mahmah hi ei. Pasian zia i ngak ding, Pasian God idea a cih dih mate, Pasian kiang pan idea. Ei idea pen khat veivei pen good mate, hoih thei mah. A hiang tua sangin ah Pasian kiang pan hong pai, Pasian kiang panin ah ngaihsutna, Pasian ngelna le Pasian ngimna tawh ei a kalsuan in ah om hithiat in ama cih bang i gamtat a, ngak nading munte ah i ngak siam a, hong kisawl le zong nialte ta lo a i man khiankhian theihna cih khawng pen maw, a na thupi luat ahihna hih i Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi cih pen tuni takin ah gen phapha nuam ka hi. A kisam mahmah thu na na hi hi. Khat veivei ciang i ci i sate mah thupisak zel in ah, i leitung nate mah thupisak zel in ah, i leitung ngaihsutna i khuakte mah zang kha zel in ah, Pasian thu pen i khuak mah tawh mate ngaihsun lo ding cih hi lo napi in, ei khuak ama i ngelna sang ei khuak tawh pen en va ngaihsun kha zel in ah, ei khuak tawh ama hihna khawng va tuat kha zel kha thei hi hang. Hih Lai Siangtho in hih Rachel nuntakna en le hang tua bang dinmun na na hi hi. Tua ahih manin na thu um mi nang le kei, kei nuntakna in mahmah zong tua bang ahi thei ka hi a, nang zong na hih hun zong om kha thei ding hi. Tua bang hun tak ciangin ah na ci na sa, na leitung ngaihsutna le mite hih etna, engna, huaihamnate le mite hazatnate tawh thute khentat kha het lo a, khensat kha het lo a mate, Topa nang deihna hi zaw ei, kei ngaihsutna le kei ngelna sang Topa nang deihna hi zaw ei, nang zia hong ngak siamsak inla, hong thuak siamsak inla, mate, nang deihna bangin ah kei kalsuan nuam zaw ing, a ci thei ding, tuni takin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, Leah nuntakna, den a them gen khin ka hi. Leah nuntakna pen dahna, leitung mahmah a zong i ci i sak khawng pen khat veivei ei zong i ki-et tak ciang i lungkiat duaiduai hun khawng zong a om thei lua hi ve maw. Ei mahmah zong ci ni a kuakua, kei bang hi phadeuh ka hi hiam i cih hun tam lua hi ve. Mite en leng la, pil mah ve aw ci khat veivei mi khawng tawh kiteh kha leng, ei nuntakna bang ci a le i cih ngeungau hun nak tam lua. Mite en pil mah ve aw, ei ciang a bang ci. Mite hau mah ve aw, ei ciang a bang ci, mate. Mite siam mah ve aw, ei ciang a bang ci, ci-in ah khat veivei ciang ei zong i thanem hun tampi tak na na om thei a. Tuni-in hih Leah nuntakna i et tak ciangin ah bangzah ta thanem ding ngaihsun ni. Den a zong gen khin ing. A it penpen ding a sanggamnu in zong mudah ei, mate. A it penpen ding a pasal in zong koi lakah ta a neih a hang zong it zo kei, hong pawlpihna ta thumna a neih na leng ciang zong kei hong pawlpih in, hong pawlpih ta in teh a cih na leng zong a pasal kiang pan itna ngah ding zah ngah het lo, mate. Numeite pen a dih ka itna ve i deih pen, mate, itna kideih mahmah. I pasalte tung pan zong bang a le i bang a le, it ci a, hi hi cik i bang a, i ding cih ngaungauna ahi lo hang, mate, i bang i ci tam, khalumsakna i ci ding hiam? Cih khat pen numeite in kideih mahmah se hi ve. I pasalte khong om lo sang om leh bangmah hi khop i kha khat lum heuhau cih khat. Tua pen i nuntakna sungah numeite i lunggulh mahmah maw. Numeite i bang a le i lunggulh phadeuh pen, itna pen kilunggulh phadeuh. Tua kawmkal pan hi na hih Leah nuntakna pen a it penpen ding, mate, i sanggamte hong it penpen ding, i pasal hong it penpen ding. Tuate gel in na it vet lo i ciang ama nuntakna pen bangzah ta a thanem a, ama pumpi a ki-et ciang zong bangzah ta a thanem ding cih pen i Lai Siangtho i et tak ciang leh ei a diakin ah numeite i dinmun ei le ei i ki-et tak ciangin ah kithei mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai munah tha i lakkhop nop in ah bang hiam cih leh Pasian in thupha a piakteh maw. Hih lai munah Pasian in thupha a piakteh mihingte maw, kiphasak baih mahmah hi hang ei. Ahi zongin ah hih Leah pen na kiphasak het lo in ah, amah pen Pasian ading vive, Pasian ading vive na na gen in ah, a tawpna ah, den a i gensa mate, ta, a tanu a tapa teng tawh hi leh, ta sagih bang ahi ve maw a neih. Den a gen kik ning ka cih khat pen bang hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah hi. A ta ngana cianga ka etkhial ahi kei, a min pen na om lo e. A min phuah dan hiang tapa ngana nei cih khat bel Lai Siangtho sungah na na om e. Ahi zongin ah hih ka et suksuk leh hih a tuamte ka et cianga hih i a kikal a bel thu tampi tak zong om in cin. Ahi zongin ah hih a ngana le a gukna kikal ah zong maw, hih Leah in ah a Pasian muanna khat khahsuah hi cih khat mukhia kai ve. Bang hang hiam cih leh tua a ngana pana maw, a ngana ta tapa nga a ngahna pana aman tapa lina pan bel Topa ka phat hi ci-in a min phuak Levi, Judah ci-in a min phuak hi ven maw. Ngana cia 30 le a lian 30 a neu 17na ah na ga gen e. Ahi zong a min pen na na phuak lo. In tua le a ta gukna Zebulun tua a phuah, tua kikal ah pen e, Leah in ah a Pasian muanna khat khahsuah in ah tua pana aman maw, a nasemnu pen, amah hih lai munah a nasemnu pen a pasal tawh lupkhop dinga khuan na piuh mawk hi. Lamdang peuhmah in hihte bel ei i khuak tawh ngaihsut pak zo ding hi kei, khang kisimna a kigelh hi. Ahi zong hih khang kisimna sungah pen tampi tak pilna i lak ding, thu um mi nang le kei sungah pilna tampi tak i lak ding om e maw. Tua ahih ciangah hih lai munah bang mukhia ka hi hiam cih leh, a Lai Siangtho i et tak ciangin bang mukhia ka hi hiam cih leh, Pasian tungah lungdam i koh loh leh Pasian i phawk loh, i kiphasakna khat i neih khat teh mate, banga hoih lohna mate, hoih lohna ci ding hiam maw? A hoih lohna idea, ei ci le sa ngaihsutna hong pai pahpah, Pasian i thupisak lohna panin ah, ei i ngaihsutna ci le sa, ei idea khat hong pai pahpah e. Tua pen Pasian kiang pan hong pai ahi lo, ei idea khat en mihingte in kizang kha pahpah ahihna hih lai munah kimu khe thei hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua manin ah i nuntakna sungah Pasian mah i thupisak a, Pasian mah a lian pen, na khempeuh Topa i cihcih kei leh, nai khat nai nih sungah zong ei ngaihsutna kizang kha in ah, lam a kipial thei ziau in ah, a gamlapi lam a kipial kha thei ahihna zong hih khang kisimna i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah a thupi mahmah thu in ah, a khempeuh Topa a, ei i gamtatna hi zaw lo in ah, Topa a hi ci a i tel theih tawntung a, Pasian mah i kisap pen ahih lam i phawk tawntung ding pen hih Lai Siangtho sung le hih khang tangthu simna tungtawn in ah a kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah bang na om lai hiam cih leh, hih Leah nuntakna leuleu ciangin ah, Pasian in hih zahta in ah pasalte it lohna le sanggamte i muhdahna a thuak nu sung panin ah, hih Judah Topa ka phat hi, a ta lina mate, Judah Topa ka phat hi a cihna sung mah panin ah Pasian in tunin la eite hong honkhia ding Khrih a piankhiatna hong suaksak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tunin i thanemna penpen mun, mite i hong simmawhna penpen munte Topan hong zang nuam ahihna hih lai munah kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah, tua bek tham lo in ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hih lai munah mi pawlkhatte in ah, bang hang hih thuciam lui sungah mite in zi tampi nei a mate, mite mi khat in zi tampi nei in ah, hih Lai Siangtho lui sungah zong om ahi lo ahi hiam a ci zong mi tampi tak ki-om in ah, khat veivei le Lai Siangtho hi napi in ci-in ah ngaihsut hun tampi tak om thei hi. Tun hih i Khristian veve lakah zong mate, Khristian veve lakah zong kei bang hih kimawlna i zong ka pai kawikawi tak ciangin ah Torah cih khawng mate, amau Torah sangin Khristian sang mah e, ahi zongin ah tuate bang i et tak ciangin ah Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vahna, tua teng a bulphuh pha deuhte uh hi. Tuate i et tak ciangin amau pen mate, lawng pen zong tengsak lo in ah ngeina bangmah nikbawk, a kimawl uh zong nikbawk bek teng mawk uh ahi ve. A lamdang dan maw? Tuate zong Khristian lo maw ci lo, Khristian mah la ci vang la. Ngaihsutna. Hih lai munah ka gen nop bang hiam, om hiam cih leh, mi pawlkhat in ah tua leh, ei mate, ei thu um mite hih Lai Siangtho en hi leng zi tampi neih ding. Hih Jacob mahmah in zong khang kisimna a unau a la a zi nih nei hi lo hiam ci na, i Pasian in en hi lehang, Kumpite Masa a lian 11, a neu 1 panin a 12na sungah om lehang, zi nih neihna pen Pasian in deih vet lo ahihna kimukhia thei hi. Tua ahih manin tua bangmah in zong pasal, numeite zong pasal tam nih neihna pen Pasian in deih vet lo ahihna zong kimukhia thei hi. Tua bek tham lo in ah, numei le numei kitenna, pasal le pasal kitenna cih zong deih vet lo hi cih pen tuate kimukhia thei hi. Tua ahih manin Pasian in bang hiam a deih cih leh, numei khat le pasal khat kitenna bek a deihna na hi hi. Hih lai munah a kigelhte pen khang kisimna hi a, hih Lai Siangtho muh sungah zong om hiam, Lai Siangtho sungah zong om hi lel lo hiam, kici kha thei mawkmawk hi. Hihte pen khang kisimna ahih manin ah, dena Nu Mary i a gen bangmah mate, khang kisimnate i at loh a phamawh. Mate, tua ciang khang kisimna hi ci a, i tel loh a phamawh. Tua ciang khang kisimna, Pasian i a gelna sungah, mate, Pasian i a gelna sungah amau om kha in ah, amau i Pasian gelna zui lo, amau ngaihsutna a ngah khak, a zuih khak hun, amau i khuak a zat hun ah tampi tak Pasian in phal napi in, a hiang Pasian a lungkim lohna tampi tak om ahihna zong kigen nuam hi hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah, thu um mi nang le kei tuni-in ah i nuntakna sungah hihte pen khang kisimna hi ci ziau hi lo in ah, hihte tung panin ah i Khristian nuntakna tampi tak i kilamphat nading le tampi tak i hong hilh ahihna tuni-in ah kigen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Lai Siangtho i et tak ciangin ah a hial bawl kik hi le, a hial bawl kik hi lehang, Leah nuntakna in ah haksatna, mate, mite muhdahna, a it penpente muhdahna a thuak numeinu, a it ding penpente in it lo a muhdahna a thuak numeinu sung panin ah, tuni-in ah eite hong honkhia ding Khrih, mate, hong suahna tuni en hi lehang tua sung pan a hong suak ahihna kimukhia thei a. Tua kimukhia thei ahih manin ah tuni-in nang le kei zong, mate, i haksatna ahi sung leitung ahih manin ah i kibang lo. Mi bang i kibasak lo, mi pha i kisak lohna ahi zongin, mate, i lungneuna tuamtuam tampi tak om ding hi. Ahi zong tuate lungneu het lo a, Topa, Topa ci-in ko hi lehang, khat veiveite mite i hong neu muhna, mite i hong thusim lohna, mite i hong elna cih khawng ahi zong na tuahkhak leh koi mun koi munah na tuahkhak leh tuate pen khat veivei ngaihsun leng ei thupha i san nading mite hong thalawhlawhsak na hi mawk hi. Amen. Topan telsiamsak ngiat ta hen. En thupha bawl zo lo, ai, Pasian in thupha hong piak nopte mite muhdahna thuak in, tua mite muhdahna pen Pasian in na thei in, tua panin ah Rahab a naubu na na kihong mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah nang zong mite in tua bang khong na thanem hun, mite i bawlsiat hun, mite i pampaih hun, mite i thusim loh hun na tuah tak ciang zong thanem pah ding ahi het lohna, thasana Topa mah ci lehang tuate pen ei i thupha ding ahihna, ei i thupha luan nading nak khawng na hi khinkhian thei ahihna zong hih Rahab nuntakna tungtawn in ah kimu thei a, tua bek tham lo ama sung panin ah i gensa mah bangin ah Khrih, amaute khang sung pan Khrih hong suak ahihna tuni-in ah ka gen phapha nuam hi. Tua khit tak ciang Rachel nuntakna ahih leh amah in ah a khuakte, a ngaihsutnate, ama i a idea-te Pasian zia na ngak lo in ah ama idea-te na zang, na zadang kha a, ahi zongin ama idea mah tawh Topa in ah ka thungetna hong dawng hi ci-in ah Pasian in a dawng hi zaw maw, ama ngaihsutna tawh Topan dawng hi a ci hi zaw maw cih khat maw. Tua ahih manin ah tua mun san takah mihingten zong ei ngaihsutna, ei idea pen kingaih kihi thei a, bangzah ta in ah i ngaihsutnate hoih lo in ah ei ngaihsutnate sia hi ta lehang a tawpna ah Pasian in ah Rachel pen na phawk kik veve hi. Tua ahih man i nuntakna ah zong ei zong bangzah ta a ngupbang nawn lo, bangzah ta in ah hoih nawn lo, bangzah ta hehpih tak nawn lo hi ta mah lehang i Pasian in nang le kei hong hehpih veve, hong it veve. Mate, amen. Hong it veve. Hehpih tak nawn vet lo ken khat veivei cianga hih hehpih tak lo ka cih ciang khat veivei bangci ngaihsut ka hiam cih leh i u i naute khatpeuh ahi zongin ah en ne hang, zu ne khatpeuh ahi zong a nek loh nadinga hanciam kei. Ei lam pan mahmah zong mate, amah pen amah ngina lo hi ven kici e. I sanggamte khat hi amah ngina lo hi ven, a thuak ding mah ahi ve ahi zong mate, i cihcih mah hi ven, tun ahi ngawngaw ta i cih ei unau i sanggam khat na leng zong, oh, hehpih tak ngiat nawn kei, a hin nua a ut bangin piang hen aw i cih na leng zong a hehpih tak nawn vet lote pen a hehpih i Pasian. Halleluiah. A hehpih ngeungeu i Pasian hi ei. Amen. Amen. Ei mihing ci le saute i hehpih tak i tawh thuak ta hen, a tawpna deih lo pen si lel hen i cih na leng zong um thei. Ahi zong a tuate mah Pasian hong hehpihna, a hehpih tak lote pen a hehpih Pasian tuni eite Pasian hi zen hi ve aw. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah nang le kei zong hoih kisa kei ni teh. Mate, hehpih tak zong kisa het lo ding. I hoih lohna, i ngaihsutnate zong khat veivei ciang a siat hun le om e, a hoih zaw deuh hun le om e, a kawi a, a kawi hun zong om lel ei maw. Ahi zong ngaihsun le ei bia mi en nai kei ni, ei mahmah zong hehpih tak kisa vet keng, ngup tak zong kisa vet keng. Ahi zong i Pasian hong hehpih. Halleluiah. Hong hehpih, hong ngum tiuteu, hong phawk kha veve i Pasian hi ei. Amen. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua tel hi lehang bangzah ta a lungdam huai le bangzah ta a Topa kei a hehpih tak lopi, Rachel a hehpih tak nawn lopi a a hehpih in a phawk kik veve i Pasian tuni-in nang le kei zong a hehpih tak het lopi mah hong hehpih ngaungau i Pasian tuni-in bangzah ta ama tungah lungdam huai a, i Pasian hehpihna pen bangzah ta ngen huai a, mite tungah tua hehpihna lungdamna thu bangzah ta a gen huai a, bangzah ta a pulak huai hi hiam cih pen tuni-in ah hih tangthu le hih Leah le Rachel te unau nuntakna tungtawnin ah tuni-in ah tha a kipia nuam i hi hi. I tan ciat a dingin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam kohna nei ni maw? Itna vanglian tawh hong it Topa Pathian, nangmah in thupha nong pia Topa, sun hunte sungah Topa, nungtahpi nangmah nong cing nong kem a ka vak a ciahnaute ah Topa, nangmah nong tonpui a Topa, hih nitak hun sungah Topa, numeite lampuina sungah Topa, nangmah kipat pan a zang lai a tawp dong Topa, nangmah nong tonpui a nong makainate hangin nang tung lungdam thu kong ko hi. Tu-in cia tu hi ung, lampi ah Topa, nangmah hong cing hong kem tanin a Topa, nangmah ompuina le nangmah tonpuinate Topa, ko tungah nong kicinsah tute deih in na mainuai kong kiap Topa ka Pathian aw. Amen.